Fy nhad, Eric Lyle, oedd yr olaf i gael ei ladd mewn damwain angheuol yn y chwarel. Y dyddiad oedd Medi'r Wythfed 1966, rhyw 2 blynedd cyn i chwarel gau oedd hynny. Roedd o'n 45 mlwydd oed, yn briod a 3 o blant ganddo. Roedd y chwaer hynna yn 20 mlwydd oed, Mina yn 25, am chwaer iau yn 10 oed. Dydd Iau oedd hi, ac oedd hi ddiwrnod hynod o braf. Ron i ar fy mlwyddyn olaf yn ysgol Bryn Refal, ac fe geisi'r negas ar ddiwedd gwers addysg gorfforol bod angen i mi fynd draw at stafell y prifeffro. Wrth i mi nesau ati, ro'n i'n gallu gweld y paredig J. Alwyn Parry, gweinidog Capal Coch Llanberis, drwy'r ffenast. O, be mae hwn isio, oedd y geiriad wrth i meddwl i. Fe ddylais i rioed i fod o'n dod â newyddion drwg i mi. Fe ddudodd o rhywbeth am fy nhad wedi cael damwain yn ei waith, a bod mam am i mi fynd adra gyda go. Mae gen i gof o fynd i chwilio am fy mag ysgol ac yn y blaen i lyfrgell yr ysgol, a deud wrth y ffrindiau fy mod i'n gorfod mynd adra. Fe siaradodd Mr Parry am una am bob dim dan haul, heb law y ddamwain ar y ffordd i Lanberis. Pan welis i mam yn eistedd yn y parlwr yn ei dagra, a dim ond ar adeg a prin fel Nadolig oeddan ni'n defnyddio'r parlwr, fe wyddwn i'r gweitha. Stiwad oedd fy nhad yn y chwarel, ac roedd o a chriw o ddynion yn gweithio i sadio rwb oedd wedi dod i lawr ychydig wythnos anghynt. Roedd o'n gweithio ag aff pan ddechreuodd y cerrig symud, tynnu'r haff yn rhydd o'i hangor, ac fe syrthiodd o i'w farwolaeth. Fe glwys i'n nhad yn deud ychydig ddyddiau anghynt wrth fewith, a ddyn hen chwarelwr, i fod wedi cael ei symud i le peryglus iawn yn y chwarel, ond nes i rioed feddwl i fod o mewn peryg, a cyntaf wedi gweithio yn y chwarel bron 10 mlynedd ar 20. Ychydig wythnosau wedyn, fe wnaeth un o'n ffrindiau pennaf yn nhad alw draw gyda'r negas fod Sir Michael Duff, perchenog y chwarel, yn cynnig gwaith i mi yn yr offis fawr. Doeddwn ni'n gweld hynny yn ddi chwaeth o gwbl. Yn ytrach, ro'n i'n teimlo mai dyna oedd ei ffordd o ddangos gofal dros ei weithwyr a'i teuluoedd.